Startup est une coopérative de conseil à la création d'entreprises installée à Strasbourg et à Offenbourg. Grâce à nos partenaires, nous avons pu organiser 5 cafés à projets transfrontaliers qui ont accueilli environ 200 porteurs de projets. Pendant ces 5 rencontres, les porteurs de projets ont pu échanger, se rencontrer, créer du partenariat et aussi faire des affaires. C'est ensemble que nous allons renforcer nos entreprises. Bei unserem Gründertreff heute im Technologiepark am 11. Juli erwarten wir viele Gäste, denn unser Thema Webmarketing und Social Media ist für alle Unternehmer von großer Bedeutung. Besonders freuen wir uns auf die Fachvorträge der eingeladenen Spezialisten, die über die Unterschiede und die Entwicklungen in Deutschland und in Frankreich sprechen werden. Es ging konkret um die Fragen Kosten und Nutzen von Social Media. Es ging natürlich darum, wie kann man Social Media persönlich und geschäftlich voneinander abtrennen. Es ging darum, muss ich das machen oder muss ich es nicht machen. Ja? Es ging darum, wie kann ich Inhalte für Social Media aufbereiten und wie kriege ich das in dem höchstmöglichen Grad automatisiert. Im Prinzip leben ja alle Plattformen vom aktiven Dabeisein. Vom nur ein Profil haben, wie es eben viele haben, bringt es halt eben gar nichts aus meiner Sicht, weil wir sind alle überschüttet an Informationsfluten, die wir gar nicht mehr bearbeiten können. Deswegen, für mich kann ich sagen, also wer Xing aktiv nutzt, die Leute anschreibt und konkret sagt, hey, das biete ich, das möchte ich, das kann ich dir bieten und wirklich aktiv Akquise macht, das hat auch Erfolg. Les réseaux sociaux, pour nous, ce que ça représente, c'est comme pour toute entreprise, de la visibilité. Et pouvoir générer du trafic vers notre propre site internet, vers d'autres types de contenus, notre chaîne YouTube ou les choses qu'on a besoin de promouvoir. Wir haben deutsche, französische Mitarbeiter in unserer Agentur und wir haben uns gesagt, warum nicht auf den deutschen Markt zu kommen. Das heutige Treffen war sehr interessant für unser Unternehmen. Wir haben Kunden, die auf den deutschen Markt kommen möchten, das sind französische Firmen, die halt Sichten haben auf den deutschen Markt. Und wir haben umgekehrt deutsche Kunden, die auf den französischen Markt kommen möchten. Diese Kunden erwarten von uns auch Beratung. Wie geht man auf den nächsten Markt? Ja, wir haben mit Startup einen auch fast Existenzgründer seit über einem Jahr hier im Technologiepark. Diese Organisation kümmert sich insbesondere um die grenzübergreifende Zusammenarbeit für junge Unternehmer, machen einen tollen Job und ich freue mich, dass wir diese Organisation hier im Technologiepark haben. Le dispositif Café à projet dans le cadre de Startup est un projet qui répond totalement à l'orientation de la directive européenne qui favorise l'entrepreneuriat et le développement des entreprises. C'est une innovation, elle est repérée comme telle par la Commission européenne. Sur le territoire de l'Eurodistrict, cette initiative correspond à notre volonté de lier nos deux bassins d'emploi pour en faire un seul. Ce qui est important, c'est que l'Eurodistrict porte l'accompagnement des créateurs d'entreprises et leur permette de réussir en trouvant les lieux, en trouvant les accompagnements et puis aussi les formations complémentaires le cas échéant. Startup et les cafés à projet, c'est une manière de nous doper le moral économique, créer de l'emploi mais aussi créer de la croissance. Nous avons rendez-vous aujourd'hui à Strasbourg, ce 19 septembre, pour un café à projet très spécial qui prend la forme en fait d'un speed meeting qui permettra alors à tous les entrepreneurs et créateurs de l'Eurodistrict de se rencontrer sous une nouvelle forme, d'aller plus vite en rencontre et en affaires et nous l'espérons qui créera des liens encore plus étroits sur le territoire. Alors je suis venu aujourd'hui parce que j'ai plaisir, évidemment, à suivre les rendez-vous café à projet, d'autant plus que la production musicale a besoin d'autres métiers. Also an diesem Gründertreffen ist natürlich sehr interessant, eventuell auch das Netzwerk aufzubauen, also zu erweitern sozusagen. Wir spielen mit den Gedanken, eine
Tochtergesellschaft hier in Frankreich zu gründen oder eventuell in der Schweiz. Und da sind halt solche Treffen natürlich sehr wichtig, dass man dann im Vorfeld sich schon erkundigt und auch Kontakte knüpft und die dann auch weiter pflegt. L'idée du transfrontalier, c'est qu'aujourd'hui j'ai la chance d'avoir une boutique Grand Rue et que j'ai beaucoup d'Allemands qui sont très sensibles aux thèmes que j'aborde. Et je trouve que c'est une forme aussi de fraternité, de rencontres, de belles rencontres. Je suis ici aussi parce que je voulais rencontrer des personnes en dehors de mon cercle normal de connaissances. Pour moi, le networking, c'est créer un public. Also für mich bedeutet Networking einander helfen. 1 + 1 = 3. Menschen zusammenzubringen, die zusammengehören. Rencontrer, échanger, entreprendre. Geben ohne Erwartungshaltung. Über den Tellerrand gucken. Dépasser les frontières. Neue Beziehungen knüpfen, bestehende festigen. C'est l'autre. Un Allemand, une Française et une chance supplémentaire de développer son projet. Vorteile erkennen, Erfolge realisieren. C'est élargir sa mosaïque de connaissances. Au final, c'est beaucoup de café.